Diagwich, Fulcher, go Katie Autoparts. Well, Lauren Payne Gaelge, agus tá cóireacht ein trí Gaelge, chalús agus idirsteach sa siopata sé sin silar go bhfuil Gaelge á Laurtain agus service trí Gaelge ar fáil. Tá Gaelge ar sibh idirlín, tá sé ar bhean í tar muthir móthir chuile lá. Chomá leis an stáisiúnóireacht agus ar na fógraí sa bápéir gach seachtain tá fógrain sa bápéir chuile heachtain agus tá Gaelge agus béarla sin. Meallan na Gaelge go leor ar gostamar isteach sprálóíocht seach Gaelge labhart linne agus an Gaelge áil ar eist freisin agus tá muid géire an teanga a chur chun cín sa gahar mar is caithear gá hangach í Gaile agus is sprálinn é sin a chur an úl goghine.